kontroler Xbox, ciąg dalszy zmagań. Sterowanie falownikiem za pomocą gałek analogowych. Falownik jest na górze, możemy sobie zasterować. Jako obciążenie używamy żarówek. Im mocniej wychylę analog w górę, tym większą częstotliwość i napięcie zadamy na sztuczne obciążenie w postaci żarówek. Oto już jesteśmy na 100%. I teraz możemy zjeżdżać w dół sobie. Jeszcze raz. Puścimy. Teraz tak, te triggery zadają wartości analogowe na mierniki, które są pokazane. Teraz tak, ciśniemy sobie go. Na głównym mierniku widać zwiększające się napięcie pod wpływem nacisku. Mamy 2 V. Mamy 4 V, nacisnę jeszcze mocniej. Mamy 8 V, nacisnę na maksa. Mamy równo 10 V na przetworniku analogowym wyjściowym. Cofniemy. Jak widać, sterowanie za pomocą triggerów powoduje zmiany wartości napięcia od zakresu od 0 do 10 V na wyjściu analogowym. Ciach. 3 V. Przed tego jak mocno wciśniemy. Drugie wyjście analogowe jest sprzężone z drugim triggerem. Mamy 1,73 V, idziemy w górę, 3 V, 5 V, 6 V, 8 V i na maksa 10 V na przetworniku. Puszczę, schodzimy na 0 V, wcisnę mniej więcej do połowy. 3 i tak dalej. Teraz tak, silnik wibracyjny odpada. Silnik wibracyjny odpada, jest zarządzany za pomocą wejść analogowych sterownika PLC. Możemy sobie zwiększyć napięcie na wejściu analogowym, co spowoduje załączenie silnika wibracyjnego. Teraz już jesteśmy na 10 V, możemy sobie zjeżdżać. Możemy sterować za pomocą protokołu Bluetooth z wyjść analogowych padem.
To by było na tyle. Kiedyś pokażę, jak to zaprogramować.